My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Sonkamanga CCP, Area 1, Lilongwe, Superforce. You are welcome to Sonkamanga CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and Luke chapter 18. Tuelinga verse lake la 35 kulekeza verse lake la 43. Tsamba 88. Ndipo mene tipangire mungotsegulabe chapter lacho pamene Mulungu azitiyankhula. Sabata ililo lakhala sabata lopambana kwambiri pazimene ndaona ngati munthu zimene zinandipangitsa kunena kuti ndikhoza kugawana nanu limodzi zochitika mu chapter chimene tikhala tikuwerengera limodzi. Chimene chinachitika mu sabata limeneli, pali mmodzi wa anyamata athu ndinampempha kuti ndikhoza osati kupanga detail koma ndikhoza kugawana ndi anthu ena nkhani yanuyi, ndi adandivomereza. Ndinapita ku mast kunali graduation. Ndi graduation imeneyo ndi ang'ono wake wa mzanga amene timatumikirana naye limodzi mutumiki wa Malawi. Ndi ng'ono wakeyo akuti ali wang'ono adali wovuta. Ndiye ali wovuta choncho mwachidule kwambiri. Mwina ndifotokoze chonchi kuti ndisachite kuitalikitsa. Banja la mayi ake ndi abambo ake chimene chidachitika chonena kuti banjalo lida tisusokonekera koma ndikalekale. Ndiye abambowa adapita ku Mozambique kumene akukhala. Amayiwa ndi amene ali kuno. Ndi amayiwa amakhala limodzi ndi ana awo. Ndiye mmodzi mwa ana awo ndi amene tikugwira naye ntchito. Winayo kali kamwana kudabwera munthu wina kunena kuti akufuna adzatengeko mmodzi mwa ana awo azikagwira ntchito boma lina momwe Malawi. Ndipo yamba adapanga target yeyo mzanga amene magwira naye ntchitoyo. Ndiye amayi ake amene adakaniza kunena kuti uyu yayi amatithandiza ntchito zina zapakhomo, koma tinayi mwana wina amene amoneka ngati ovutirako pang'ono, bwanji mutatenga ameneyo. Ndiye adamutenga ameneyoyo. Ndiye atapita kumene kuja ntchito imene adanena kuti azikagwira ni ntchito yokusa ng'ombe. Ndiye ali wamkulu choncho pang'ono, abambo ache kapena amene amathandiza kukusa ng'ombeyo chimene chidachitika chonena kuti sungamapite ku sukulu akuti ndikhoza kumapita.
ndiye ali wankulu kale adayamba kumapita ku sukulu. Aphunzitsi adala nzeru ku sukulu kwa mamujowetsa makalasi kuti ani mene msinkhu wanu ulili mwina kaiseni kalasi mwina msinkhu wanu mwachisomo atafika standard 8 kudapezeka sakunena kuti wakhoza ndikupita ku Magawa secondary school. Kodi mukuva mbiri yeti? Ndali kumene kuti adali wanzeru kwambiri kenako pamene amafuna alembe maisa standard a form 4 kudapezeka sakunena kuti amadwala. Ndiye mzaka amene amakhala namba 2 adatengedwa adakhoza bwino, adakhoza ka 12 points ka 13 points tangoiwala ma points ake. Ndi adachitika chisomo ndikupita ku mast. Iyeyo ataona kuti ine ndimakhala patsogolo pa iye wakhoza wopita ku mast. Ndibwerezaso. Ndi adabwerezaso ndikukhoza ma points abwino. Kandi 12 kandi 13 ndikupita ku mast. Ndi amati nzakeyo ali second year iye ali first year. Koma mwachisomo ambezeka zakuti akutenga makosi ofananira nako. So mafuna kunena kuti graduation imene tinapitayi ndi graduation imene atandiuza mbiri yake I was encouraged as a person kuti pa tsiku la graduation ndikakhala nawo. Chimene ndimafuna kunena kuti ali ku sukulu kumene koko pali zambiri zimene amakumana nazo. Pena akhale ngati mwina sukuluyo ayisiye chifukwa cha mavuto amene amakumana nawo. Koma mwachisomo kudapezeka mzimayi wina ameneyo ndikumutchula ngati msamariya wachifundo. Amathandizana ndiyamba kumampanga support magawo osiyanasiyana mpaka mwanayo wamaliza sukulu tapanga graduation yake dzanali. Ndifuna nene kuti phunziro limene likhala tikuliyang'ana ngakhale ntayiwala zonse koma phunziro limene inuyo ndine tiliyang'ane ndili. Ndanena kale kuti bambo adathawa ali kucha ku Mozambique. Mayiyo amene pamodzi ndi anawo wina amene tikugwira naye ntchitoyo panopa azimaliza masters yake and graduation yake ikhala chaka cha mama apanganso masters yake ku sukulu ina ku America. Akuluakulu mfuna ndikuuzeni ichi ndimene dzikoli ndalionera. Mulungu wa m'Baibulo ndi Mulungu amene amakhala mbali imodzi ndi anthu amene ali opsinjika. Chimenechi muyenera kuchidziwa. This God, the God of the Bible, always sides with the oppressed. And amayiwo these two zawo is so happy. Is so happy. Okondedwa pa verse lake la 35 pali mawu yawo. Ndipo kunali pamene anayandikira ku Yeriko nsaona wina anakhala mbali mwa njira napempha. Munthu uyuyu ku Yeriko oko sikuti analibe dzina. Tikanakhala kuti tawerenga ku Marko chapter 10 nkhaniyo idabwerezedwa. Munthu uyu ku Yeriko adali ndi dzina. Ndipo akumukamba ngati Bartimeyo. Koma Luka wachita daladala nkulemba kwake akumufotokozera ngati msaona wa ku Yeriko. Ndiye kuti vuto lake limene adali nalo mpaka lidamupatsa identity. Mu Yerikomo amadziwa kunena kuti kudera konse kuno ngati kuli munthu wina amene ndi osavuta kumpeza ndi nsaona wina amakhala yapo. Kotero kuti kaya muli ku mzinda wina mumanena kunena kuti ayi ndinakumana naye nsaona wa ku Yeriko. Mumadziwa mavuto ena nthawi zina zake amatipatsa identity.
ndipo ku Palestina pachikhalidwe chawo amavomereza kuti munthu akakhala kuti ndisaona, inali accepted norm, chinali chinthu chovomerezeka kuti munthu akakhala kuti ndi msaona kapena munthu amene ali blind akhoza kupempha. Ndipo panali special malo amene pamadutsa wanthu amene ali ndi kanthu koti amupatse kuti amupatse munthu ameneyo. Kotero kuti munthu uyuyu poyamba timudziwe monga munthu amene anali msaona, monga munthu amene ntchito yake kuti apeze zomusamalira tsiku ndi tsiku, iyeyo amakhalira pamalo pena anthu namampatsa anthu namadziwa kunena kuti mukadutsa njira mukhale konkanga achebe, pali munthu wina wake amene ndi wosaona amene akufunika thandizo lathu, msaona wa ku Yeriko. Ndamvetserani okondedwa, verse lake la 36, ndipo pakumva khamu la anthu ali nkupita anafunsa, ichi nchiyani? Ku Palestina munthu nakhala kuti ndiwe wolemekezeka, munthu wotchuka, sumayenda wekha, umenera kuyenda ndi anthu ena amene akhale nawe pamodzi. Ndipo utakhala munthu wotchuka, kutchukako kumatengeranso ndi chigulu chimene chikukutsatira pa nthawi imeneyo. Anthu munthu ukakhala kuti ndi wofunikira kwambiri, panali gulu limene limakutsatira. Ndifuna sadala izi kuti mumvetse funso limene mkuluyo anafunsa. Ndiye iyeyo anamva, chifukwa peno umathe kukhala wosaona koma kufa kokha umamva. Munthu umathe kukhala ndi vuto limodzi koma sikutanthauza kunena kuti uli mavuto onse yayi. Madera ena zimakhala kuti ndi zabwinobwino. Zilipo nthawi zina zake anthu timakakamira vuto limodzimodzi limene tili nalo, koma pali strength ina imene ife Mulungu adatipatsa. Uyuyu kuthekera kwina kumene Mulungu adampatsa nkunena kuti amamva. Ndiye adamva chikhamu chikudutsa, ndiye chifukwa chakunena kuti amadziwa mu Palestina munomo ngati kukudutsa chikhamu chotere, ndiye kuti pali wina wake ofunikira kwambiri amene ali mchigulu chimenechi. Kodi munthu atati wopempha muganiza kunena kuti inuyo pa umunthu wanu munthu ndopempha ndipo kudutsa munthu wina ofunikira kwambiri, muganiza kunena kuti chimene inuyo ngati anthu amene mukudziwa kale kuti munthu amapempha pamene akufunsa kodi chuchitika chinchiyani, muganiza kuti inuyo mukhoza kuganiza kuti afuna chani? Ndiye kuti akufuna mwina mwake uyo apemphe uyo. Chimunthu chopempha chifuna chipemphe chitira nkwanikitsa. Ndiye kunena kuti chikhamu chikudutsa, ndi chiyani chikuchitika? Ndiye mafuna mutaona ma characters okwana atatu amene ali mu ndime zimenezi. Character yoyamba, munthu woyamba ndi munthu uyu amene ndi msaona wa ku Yeriko. Character yachiwiri ndi chigulu cha wanthu. Ndiye mutaona zimene chigulu chikuyankha, chikumusa kunena kuti ameneyu ndi Yesu wa ku Nazareti. Akuti inu Yesu, muone zimene akuyankha. Mwina tuelenge mutamva. Verse lake la 36, ndipo pakumva khamu la anthu ali nkupita anafunsa, ichi nchiyani? Amafuna adziwe ndi munthu uti wamkuluti amene akudutsa pakati pathu. Kodi na president, kodi na council, kodi na ndani? Munthu wina wamkulu akudutsa, ni ndani? Chikuchitika ndi chiyani kodi? Ndipo anamuwuza iye kuti Yesu Nazarayo ali nkupita. Adangotchula kuti Yesu Nazarayo ali nkupita. Zikutanthauza chani? Zikutanthauza kunena kuti
pali zinthu zingapo zimene tiyenera kuzidziwa. Nthawi zina zake si gulu lonse limene timayenda nayo limene limatidziwa zenizeni ifeyo. Gulu lina timangoyenda nalo koma silitidziwa kuti tife ndani. Ndiye mutaona okondedwa, munthu uyu amene amakhala wopemphapempha, mutaona zimene akulankhula pa verse lake la 37. Ndipo anamuza iye Yesu Nazareti nkupita, ndipo anafuwula nanena, Yesu mwana wa Davide. Asiyana atete, ena akuti ndi Yesu ndani? Nazarayo. Koma uyu akuti Yesu mwana wa Davide. Inu ndinu na Mesiya, ndinu Yesu mwana wa Davide inuyo si ndinu munthu wamba. Ina ndimatero kunena kuti si wonse amene amatchula dzina la Ambuye amene amamudziwa Yesu kuchokera pansi pa mtima. Ndipo ena amamudziwa Yesu ngati Yesu wa ku Nazareti, uyu mwana wa Mariya, timadya naye, timayenda naye, timakhala naye. Koma nsibambo uyu vumbulutso lidabwera kwa iye, Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo. Muganiza gulu lili maganiza kuti cha ampatsecha okondedwa. Ndikuuzeni, ndi pamene ndimawerenga nkhani iyi ndinafika paja panena kuti I think anthu ufe timapanga misconception, anthu ena sitamvetsetsa. Timaganiza zonena kuti mwina mwake akufuna apemphe china chake kwa ife pamene mwina si chimene chocho. Koma tidakhazikitsa kuti awawa ndi wotere. Ndikuuzeni okondedwa, munthu uyu adalankhula mawu, Yesu mwana wa Davide, inuyo ndinu Mesiya. Gulu ili limakunamizani, silikudziwani inuyo. Mwaona kunena kuti ndinu wa ku Nazareti, koma ine ngakhale ndine osaona ndidamva ndipo ndidatsimikiza inuyo ndinu Yesu mwana wa Davide. Ndipo chimene tikufuna kwa inuyo si zambiri yayi, ndikufuna mundichitire cha chifundo. Izi sadayankhe ndi Yesu poyamba. Mutaona zimene gulu likunena. Verse lake la 39. Ndipo iwo akutsogolera anamdzudzula iye kuti akhale chete. Koma anthu, ine saname anthu, saname. Ngati ndi osada kukhumudwitsepo ine ndiye saname anthu. I know. Adamukhalitsa chete. Iwe be quiet. Sisawana atu izani. Osamantuku kamwe yasa izizani. Mutava okondedwa, immediately pamene ndimatha kuona kunena kuti dziko lino kuli gulu lina lake lidabadwa kumangopondereza anthu ena. Andi magulu awo mukhoza kuwapeza kulikonse. Kaya mbanja alipo magulu ena ongopondereza azawo. Mwina abambo kupondereza amayi kuti amayi asapite patsogolo, mwina amayi kupondereza abambo kuti abambo asapite patsogolo. Komanso pamene ndimalingalira izi ndinadzapeza kunena kuti kulikonse kumadzapezeka kukhala mwina anthu awiri atatu opondereza, kaya ndi kuntchito, kaya ku business, kaya kuti okondedwa kulikonse kumene ino mudzapita adzakhalapo anthu ena ake opondereza azawo. Ndikuuzeni, even Ankhoswe akhoza kuponderezani inuyo. Ankhoswe yanu tereze ngati ne Enelesi, ndi Ankhoswe aka Enelesi, ndi Ankhoswe yanga. Ndiye ineyo basi mwina ndila amene ndimathiwa kulira kosofanta Ankhoswe aka Enelesi. Enelesi msamutche kuti Enelesi ni mkazi wanga, ndiye ndinenekha amene ndimakhala ndi mphamvu ndi udindo ndi ulamuliro kumutchula choncho. Ndiye kupezeka kuti mwina ndi my wife yu ndiye mwina tasemphana takangana, ndiye nkubwera Ankhoswe mwina ola kwa ndine, koma chifukwa cha mmene ineyo ndilili kwa Ankhoswe akeyo, kwa zibala akeyo, nkuona kunena kuti chemwe ali mwalakwitsatu ndinu nkhaniyi. Inuyo ndinu, inuyo mungo khani izizi inuyo mudakapepesa alamu. Ine ndikuuzeni okondedwa kunena kuti ngakhala Ankhoswe aka Enelesi adakhala mbali ya ine oponderezane, koma Mulungu, God of the Bible, adzakhala bendi Enelesi chifukwa Mulungu amakhala mbali imene ili yoponderezedwa. Zimene lakuzidziwa okondedwa.
mulungu wa m'Bible. Kani mumpingo ngati munomo ena anu mapondereza asanu ndikuwuzeni lero muchidziwe ichi, mulungu wa m'Bible amakhala mbali ya munthu amene aloponderezedwa. Kaya kumudzi kaya kutiko, koma this God of the Bible amapanga sides with the oppressed kulikonse kumene inu mukhoza kukhala. Ene sunaone mene mawelenga na sinthaso ngakhale khalidwe kwa inu foni machita mantha kuti is this this God of the Bible amakhala mbali ya anthu amene aloponderezedwa. Ena anu mudawina zinthu zimene mudafunika muluse inuyo, ndipo mulungu amadziwa izizi wolusa ndi uyuyu, koma ineyo ngati mulungu ndidzakhala mbali ya munthu uyu amene aloponderezedwa nthawi zonse. Epetserani pamene nkhaniyo ikupitilira akuti Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Pali nyengo zina pamene adamuza kunena kuti khala chete, sadayimve, sadata adakwezabe. Inu sizonse zimene muzimvera ayi, zina sitimamva, zina sitimamvera. Adanena kunena kuti guys, inu yona kudziwani kale nakutulukirani ngakhale Yesu simumudziwa, izozo ndi zanu zoti ndikhale chete sinupanga nawo, ndipo sinupanga adresi inuyo ndikulankhulana ndi mulungu. Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Ndiye ndimafuna kuti nkhani iyi muimvetsetse kumene kupita. Itafika yapa adayamba kuyankha tsopano ndi Yesu. Ndiye muone zimene Yesu akuchita pa verse lake la 40. Ndipo Yesu anayima nalamulira kuti abwere naye kwa iye. Adayima nalamulira kuti abwere naye kwa iye. Pali zinthu zingapo. Choyamba Yesu adali ndi mphamvu kupita pamene padali munthu osaonayo, koma adayima ndi kulamulira bwere naye ni kuno. Ndiye ku Mateyu adayilemba mwa mtundu wina, kuti ku Mateyu ngati simaliko adayilemba mwa mtundu wina. Atakafika adanena kuti iwe limba mtima ali tsopano, limba mtima akwira anawo, limba mtima akwira anawo. Komano chimene amatanthauza kwayambirira ndakusani kunena kuti munthu wofunikira kwambiri kupalesirina pa chikhalidwe chawo amamperekeza, amata samayenda yekha. Ndi apa kufuna awuze kunena kuti pamaso pa ine mu tsiku la lero ofunikira kwambiri sindinuyo ayi, ofunikira kwambiri ndi Samariya yoyo. Pa chifukwa chimenechi pa chikhalidwe chathu anthu ofunikira timaperekeza. Kamutengeni abwere naye kuno mpange escort, amene ndiye special guest wanga abwere kuno. Ndikuzeni okondedwa, ikafika nthawi imeneyi ngakhale ndi masitepu masintha chifukwa chonena kuti wofunikira kwambiri ndiweyo. Ndipo ukakumana ndi namanthu afumu ya mafumu kalonga wamtendere, mwitaneni kuno. Ina ndimatero kunena kuti ngati panali anthu amene adanyowa ndi awawa. Poyamba anamuza zoti khala chete sizikukhudza, koma kenako ndi amene wakhala mwini filimu. Lidzafika nthawi ena adzanena kuti khalani chete sizikukhudzani, koma idzafikanso nthawi imene mudzakhala mwini filimu. Ndipo mukadzakhala mwini filimu, kaya ndi lero kaya ndi mawa kaya ndi liti, dziko limene inuyo linakupeputsani lidzafika ndikuperekezani inuyo. Zimene zimwenera kuzidziwa. Iwe kanena kuti ayi iwe tamanyamuka ngolimba mtima zisuza kwa chanu zanu zimenezo, koma Yesu anena kuti tamunyamula. Kadaenda naye bwanji. Ndiye padayambika tsopano zolankhulana pakati pa Yesu ndi munthu uyu. Mutaona okondedwa, adampatsa funso. Adanena kuti ukufuna ndikuchitire chiyani? Mukatiza kuti Yesu samadziwa zimene zimafunika pa munthu uyu? Amadziwa. Koma papa timanena kuti akufuna apange shame with the devil.
ndiye munthu tsopano kuti Ambuye zikomo chifukwa cha funso la pamwamba, zikomo chifukwa cha funso la mtengo wapatali. Gulu ili simadziwa zimene ine ndimafuna. Akhala kundipatsa ndalama, chokhumba changa si ndalama. Akhala kundipatsa zinthu zimenezo si khumbo langayi. Ndikuwuzeni Ambuye chimene ndikufuna ine, ndikufuna ndionenso. Andi kumapetoko Yesu adangonena kuti phwanga landira chosoweka chako. Chimenecho ndiye chenicheni chimene chili chosoweka chako. Verse lake la 43 akuti chigulu chija tsopano muve verse lake la 43 akuti ndipo pomwepo anapenyanso nantsata iye, adakhala tsopano omutsatira Ambuye Yesu ndikulemekeza Mulungu. Ndipo anthu onse pakuona anachitira Mulungu mayamiko. Adati maulemu tina ntachabe bwanji ntsogoleri papare saname zachitika Mulungu azikudalitsa. Zimakhala zabodza zimene zijazo. Awawa adanyowawa. Mukanisa tsopano okhala mbali imodzi akuphunzira wamba kumutsatira Ambuye Yesu. Anthu amati chani? Chimene mafuna kunena pamapeto nkunena kuti mudziwe ichi. Nthawi zonse Mulungu wa Baibulo samakhala ndi mbali ya anthu amene ali opondereza, amakhala kumbali ya anthu amene ali oponderezedwa. Chapter 19 ndi chapter chimene chimakamba za Zakeyu. Mudamumvapo khana Zakeyu? Ya Zakeyu uja adali munthu olemera. Chifukwa oponderezawo nthawi zina sikuti amakhala anthu osauka akhoza kupondereza sa anthu olemera. Komanso olemera akhoza kupondereza anthu osauka. Ndiye uyu Zakeyu adali nde munthu wochimwa. Ndiye chiguluchi ichi sichidampatse mpata Zakeyu kuti aonane ndi Yesu. Mpaka mwina amanga ngishoka ndisizokukhudzani izi. Lero sinthu amene mmatizuza pano. Pamene amanena zimenezozi osamadzazo tayamba kumpondereza Zakeyu. Mpaka Zakeyu adakakwera mmwamba. Ndiye Yesu adaona kunena kuti abambo yawo inde ndi ochimwa, koma ine mulamuliro wanga ndaona kuti wina akakuapondereza yawo kuti aonane ndi ine. Ndipo popeza ine ndine Mulungu amene mapanga side ndi oponderezedwa, Zakeyu lero phwando ili tukachitira kunyumba kwako chifukwa iwenso ndiwe mwana wa Abrahamu. Sindingalole kuti nazo kupondereza iweyo ayi. Okondedwa muli ndi Mulungu amene sangalole kuti wina akazikuponderezani. Mudziwe zimenezi ndi Mulungu wokhulupirika kwambiri. Ndipo akudalitseni. Pitirizani kumukhulupirira, pitirizani kundalira. Adzakumenyerani nkhondo inu muli chete. Chifukwa ndi Mulungu amene amapanga side ndi anthu amene ali oponderezedwa. Mulungu wankulu ndi wabwino apitirize kutidalitsa ndi kutitsogolera chifukwa cha zimene amatichitira ngati ana ake. Amen. Ndapemphe amayi busa Kapanda kuti mupemphele. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, mulandire ulemerero ndi matamando mu dzina la Yesu, chifukwa ndinu Mulungu wabwino komanso Mulungu wa ulemu wosatha pa miyoyo yathu. Zikomo kwambiri Mulungu wokhulupirika chifukwa cha nthawi yabwino imene Khristu Yesu munatipatsa ngati ana anu, kuti tikhoza kusonkhana pamodzi makamaka ndi cholinga chimodzi chimene Khristu munatilola kuti tikhoza kukumana tonse. Cholinga china chimene Mulungu wokoma mtima munatisonkhanitsira ndiko kuti Mulungu mutilankhule. Zikomo kwambiri Mulungu wokhulupirika chifukwa mwatilankhula monga Khristu Yesu munakonzera pakutiona wina aliyense payekha pamaso panu, ndipo munalola Mulungu wokhulupirika kuti tidzamve zosowa zathu ku moyo wathu wa kuuzimu. Tikukulemekezani kwambiri Ambuye popeza mawu anu ndi olungama komanso ndi okhulupirika amene sadzapita pachabe. Lilandire ulemu, mayamiko ndi matamando dzina lanu Mulungu chifukwa cha mawu anu otere. Tadzipeza tokha Mulungu wokhulupirika kuti ndife olephera pamaso panu. Makamaka Mulungu wokhulupirika mu nkhani imene mwatiphunzitsa ya msaona wa ku Yeriko.
kuti analipo ena mulungu okhulupirika amene amampondereza posazindikira chimene akufuna pamaso pano. Ndifake mulungu ngati munthu patoka komanso ngati mpingo tikupepesa pamaso pano kuti mwina mwakusadziwa mwakusakhala ndi khutu la uzimu tapondereza anthu ena amene akulandira thandizo pamaso pano. Ndifake mulungu okhulupirika mutithandize ndi kutikhululukira, mutiyeretse ngati mpingo komanso ngati munthu patoka. Mutichitire chifundo mulungu okhulupirika popeza ena anayenera kudzakhala mkachisi muno koma adasokonekera adapita kwina sapempheranso chifukwa cha mmene ife tidawachitira. Tikhululukireni mulungu okhulupirika. Ndife anthu amene timazitchula Khristu ofuna ukalowa kumwamba koma mwatilankhula kuti machitidwe athu ngosayenera konse popeza anthu ena akalowa ku gahena, enanso mwina adamwalira kale ali ku gahena chifukwa cha ifeyo. Mulungu mutikhululukire, mutichitire chifundo, mutikomere mtima ndipo musawerengere mphulupulu zathu popeza sitimadziwa, ndipo kuti tadziwa mulungu tikukupemphani kuti mutithandize ndi kutipatsa khutu la uzimu kuti tizitha kumvetsera kwa iwo anzathu amene ali ovutika madera osiyanasiyana a moyo wawo. Ndinu mulungu okhulupirika komanso mulungu waulemu. Zikomo kwambiri kuti tamva izi musanalole tisanamwalire. Landirani matamando chifukwa cha chimenechi mulungu wathu. Zikomonso kwambiri chifukwa cha mtumiki wanu amene munamusankha kuyima pakati pathu ngati chotengeramo chanu cha ulemu. Ambuye tikupemphera mu dzina la Yesu kuti mupitirize kumudalitsa pansi pa ulemerero wanu, kuti mulungu monga mwakukoma mtima kwanu mupitirize kumtuma ndi kuti akatumike kwina kulikonse monga mwa mawu anu. Mudalitse mpingo wanu, mudalitse abusa ndi utsogoleri wonse wa mpingo uno pamaso panu. Ngakhalenso mulungu okhulupirika china chilichonse chika pa mpingo pano tikulemekeza ndi kuwezeka dzina lanu kuti inu ndi amene muzitsogolera ndi kudalitsa zimenezi. Mukule ife tichepa pamene tikupitiriza chipembedzo chathu chifukwa cha dzina la Yesu Khristu ambuye wathu tapemphera. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.